Uria urungamirite ngwataniro ya arimi Bakau wa Meru ni atariritie kugwata mbaru mwerekera jwa koti kurungika mutaratara jwa kuri arimi bari bongwa mbete izi itigukurukira kiri ngwataniro ciao augite Bobo bukaringithia arimi ni onto bakaga kathari kagutetera mabataro jao. Muturu Muriuki na riboti tariria. Abisa mnene wa cooperative ya Kawanya ndene kaunti Meru noe Kiambi Marete agutinya bona ijarimba kaunti ndene kaunti Meru ibagwa tambaru etuera koti twakurungira murire jwa mbeca jwa ya murimi na muthemba jwa ndora akiwa murire juu ajora atumanya society cithu ikithira ya thirikari ni augire arimba tumenya kurwa na ndora bomba ku convert lakini rira pare na cooperative society uria the direct settlement system kana direct settlement account uria antu bomba ku settled in that account kedra ni mira baka settle kedra marketa kedra farm input providers na kinya cooperative societies becha ni chita ige cooperative society igeta igatarerwa o igaritwa rates na kinya management committee members boba cooperative society bakarembe guru bagiria ku analyze kawa ora kara performaga na bagetuma era classification reports ira tugitaga ira tukumakire ire kumakire mil amna bubu Kiambi edwa kiromba thirikari gutigire inya no kuba fertilizer ire gitimaguri indi fertilizer ji idore kawaki tuna ndi tukuria thirikari kedra no yumbe kuleta subsidized fertilizers ya arimba kaoga arimbetu baketha bari better place na mbugi ojo arimba Meru ni arimbere ando wake patora kinya gutuchumbura cha kwa union baituta ya farm inputs fertilizers na kuna ndeno tukwa systems ila tukomba kulema choka oa ilo tukuria na ndi tutetherwe kire kuleta those subsidized fertilizers kenda tumba kugurira arimbetu nyamwira farm input yu na bomba go increase production na muthire na ndeka wendene kaunti Meru society mwanya itiambite kuria mbeca na society ile kuria mbeca cianthi ni chiringi 100 o kilo so na ndea cha kwa Meru Coffee Union yutuchumite na njira chionde kuhakikisha murimi akorewa on time kwena timely payment akomba guitega na mbeca ira cia kaoga so far society cia rutererwa south na central some of them libombete kwa rates na rates yu range kuma chiringi 100 mpaka chiringi 120 na tuko expect ora tukuendelea kwenda kaona tututari ya kwenda kaoga rates yu ikendelea guitia kana arimba kuona better rates na ilo tukubaimiza pachoke kawene. Muthuri Muriuki, Uru TV, Mutejo wa Kangangi.